Haino hai Kailashahar ni India Bangladesh border Amchaio Manjakha Khoroknwi Bangladeshi paithago tangshal dibora manjaknai a Khoroknwi Bangladeshi no Irani thanani Yago yafare rokha BSF jawan rok Koktishal horo Kailashahar ni safarkandi Amchaio ni border ni bera tanshoe India hawa hapaimani lamao a Khoroknwi Bangladeshi no kashoka BSF jawan rok borongni mung Rashid Ahmed te Ripon Mia borongni tongthai Bangladesh ni Shale district Amchaio Shamungnai dewi Tripura hasteo faimani huni shaka borok paithago tangshal dibora manjaknai a Khoroknwi Bangladeshi no Irani thanani Yago yafare rokha BSF jawan rok fiaba party mungna ti mungshakok sanani nailia Irani thanani police tangshalo riman sanai borok Khoroknwi no hangkor dorbar nogoti shaka Irani thanani police fiaba borokno arrest khlaimani Yagolo fano tamoni bagoi koktuma thumnai rokno mungshakok sanani nailia police abono tui asaijak tabok dalbidal sungmung Bureau Report, Chini Khorang.